Wiecie, wędrowała łąka. Była już bardzo zmęczona. Choć była jeszcze młodziutka, nie miała nawet roku. Dobrze wiedziała, czego chce. Szukała miejsca na ziemi dla siebie i dla swoich przyjaciół, których miała zamiar zaprosić. Ale to było zadanie bardzo trudne. Nic jej nie pasowało, bo albo było za mokro, albo za sucho, albo było za głośno, Albo Łąka widziała, że niedaleko jeżdżą samochody, a Łąka nie lubiła hałasu. Albo. Albo. Zawsze było jakieś, albo nie pasowało jej. Łąka była już bardzo zmęczona. W końcu znalazła to, czego szukała. Nie było tu duży teren, ale w sam raz dla niej. Była przecież bardzo młodziutka. Niedaleko rósł przyjemny lasek. W którym drzewa opowiadały sobie piękne historie i śpiewały ptaki, a nad łąką świeciło piękne słońce? Niedaleko przepływał strumyk. Tu zostanę, pomyślała łąka. Tutaj właśnie zbuduję swój dom. I tak się stało. Najpierw zasiała trawę, tak jak przystało każdej przyzwoitej i prawdziwej, mądrej łące. Następnie postanowiła zaprosić wszystkie kwiaty. Oczywiście bała się, czy się zgodzą, czy jej nie odmówią, ale zgodziły się wszystkie. Najpierw przyszły przebiśniegi i przycupnęły bardzo cichutko i śmiało na skraju. Później przyszły kaczeńce, te już były śmielsze, no ale to dlatego tylko że to dlatego tylko że były żółte i miały kolor słońca ono przecież nikogo się nie boi kaczeńce przysiadły nad brzegiem strumienia potem przyszły niezapominajki było ich bardzo dużo później przyszły mlecze czyli mniszki. później przyszły stokrotki bardzo dużo stokrotek Kwiatów było mnóstwo, mnóstwo. Łąka ucieszyła się i postanowiła zaprosić owady. Te nie, za, nie, nie kazały się długo prosić, bo było już przecież na łące dużo kwiatów, więc przyleciały wszystkie muszki, ważki, pszczółki. Ha, było ich tak wiele, że Łąka była bardzo zadowolona. Uśmiechnęła się do siebie i. Ach, i jeszcze przyleciały motyle, motyle przyleciały, oczywiście, przyleciały jeszcze motyle. Wtedy szczęście łąki było już kompletne. Wiedziała, że może odpocząć, zamknęła oczy i zasnęła. I w ten sposób minęła pierwsza noc, nastał drugi dzień, łąka była bardzo zadowolona. Waszki fruwały w powietrzu i udawały wielkie, malutkie helikoptery. <grymne> Motyle siedziały na płatkach kwiatów. Czasami były tak do nich podobne, zwłaszcza te kolorowe, że nie można było odróżnić. Migotały w słońcu jak najpiękniejsze brylanty. Pszczółki zbierały nektar. I świat wydawał się całkowicie spełniony. Łąka była bardzo zadowolona. W ten sposób minęła wiosna, miał jeden dzień, drugi i przeszły, przyszło lato. Wraz z latem przyszły upały i nagle coś się na łące zmieniło. Na skraju jej zaczęły rosnąć wielkie kwiaty. Wielkie, wielkie kwiaty. Stokrotki się przeraziły, powiedziały, Jesteśmy takie malutkie, my nie możemy przecież nawet im spojrzeć w twarze. One są takie wielkie, boimy się ich. I rozpłakały się nasze biedne stokrotki. Niezapominajki powiedziały, a my, my też jesteśmy malutkie, tylko jesteśmy niebieskie, też, też się ich boimy. I też zaczęły płakać. Za niezapominkami i stokrotkami. Rozpłakały się wszystkie kwiaty na łące, rozległ się wielki lament, wielki, wielki lament. A kwiaty, te wielkie kwiaty, które przyszły na łąkę, rosły i rosły, a na końcu ukazały światu takie wielkie, swoje wielkie, roześmiane buzie, opalone słońcem brązowy, otoczone żółtymi płatkami. A kiedy już były wystarczająco duże, podniosły swoje buzie do słońca, popatrzyły w nie i nisko mu się pokłoniły, a słońce uśmiechnęło się, spojrzało na ziemię i na tę łąkę, jedną z wielu na całym świecie, tak bardzo wyjątkową i piękną i pocieszyło wszystkich mieszkańców. Wszystkich mieszkańców, i łąki, i wszystkich łąk na świecie, i lasów, i smutnych ludzi, tych, którzy tak długo byli nieszczęśliwi, ludzi, których dusze były smutne. Uśmiechnęło się do wszystkich i posłało swoje najpiękniejsze promienie, i wówczas obesły łzy. Obesły łzy na twarzyczkach wszystkich kwiatów na małej łące. A na pamiątkę tego zdarzenia wielkie kwiaty zostały nazwane słonecznikami.